terā, hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. I niʻa iho i teie tuhaʻa nō Maruapō nei, tomoraʻa ia i teie ʻēʻa toru e vai nei. Oui, en fait, faisant suite aux intempéries de 2017, comme vous avez pu, donc le pont a pris un coup. Donc là, il fallait donc redimensionner en fonction éventuellement de Te Maruata et aussi aux besoins donc de la circulation. Donc là, on a conforté l'ouvrage nécessaire pour accueillir tout le monde convenablement. Il y a un surélèvement aussi, hein, du pont. Oui, effectivement, hein, pour éviter justement un entassement, donc suite aux intempéries. Donc tout est mesuré pour bien accueillir donc les futures intempéries. Vous avez quelques chiffres sur la hauteur, le surélèvement du pont ? On a rajouté 1,50 m de plus, hein, sur l'ouvrage, hein, et pour un investissement de plus de 94 millions, hein, sur l'opération globale. Malgré les retards qu'il y a pu y avoir à cause du confinement, la livraison se fait quand même, elle est respectée. Oui, on est dans les temps. L'entreprise n'a pas arrêté de travailler. Donc l'idéal, donc, pour nous, convenu avec l'entreprise, faire en sorte que juste avant la rentrée scolaire, qu'elle soit donc finalisée totalement. ʻA te reira, mea faufaʻa roa teie nei mau tātaʻiraʻa nō te pārururaʻa iho ā te nūnaʻa e faʻaea ra i pihaʻi iho noa i teie nei ʻēʻa. Mai tā tātou i ʻite, matahiti 2017, ʻua marua te ʻaturu, ʻua fifi te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa iho i teie nei tuhaʻa. I manaʻohia e hāmani hōʻē ʻaturu ʻāpī, nahonaho maitaʻi mai, e ʻaʻano maitaʻi, nehenehe e fāriʻi te mau pape puʻe rarahi e fā mai. E te mahana, ʻua ineine roa i te mahana. E aha te faito? ʻUa faʻateiteihia, faʻaʻanohia, ʻua mātutu maitaʻihia e te mau ʻaivānaʻa, ʻia heʻe noa te pape, ʻeiaha atoʻa te parau nō te mau pereʻoʻo e fifi faʻahou, te mau tau haere mai nei. Terā, e faʻaroʻo mai ra tātou, hoa here mā, te tahi mau manaʻo nō roto mai te faʻatere hau haʻapaʻo nei i te parau nō te pae o te paturaʻa rarahi. E iho hoʻi i te ʻēʻa toru nō Maruapō nei. Haere tātou e fārerei atoʻa i te tāvana ʻoire nō Punaʻauia nei. E uiui atoʻa i te tahi manaʻo mai tō mai ana. ʻIa ora na tāvana, māuruuru paʻi tō tātou fārereiraʻa i te hora nei, i teie taime nei e ravehia ai te ʻāvariraʻa nō te ʻēʻa toru i Maruapō nei. Te tahi mau manaʻo mātāmua nō ʻoe. E tā manaʻo ʻoaʻoa ia, ʻoaʻoa nō te mea tē oti nei te tāpura ʻohipa i tāpaʻohia mai. Maoti te mau fifi i fārerei anaʻe tātou, ʻa piti toru matahiti i teie nei, matahiti 2017. Pinepine te vāhi i tomo i te pape i taime ua rahi. E faʻatupu mai te fifi i te huiraʻatira, e mau pereʻoʻo atoʻa i tere. Nō reira, ʻia au te ʻohipa, tāpura ʻohipa i tāpaʻohia mai, mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, te raveraʻahia te tāpura ʻohipa, e te oti ra, te mea e ʻoaʻoahia ra. Nō te mea, e noho faʻahou ia te tereraʻa pereʻoʻo, hau roa atu, e riro mai te reira e haʻapāpūraʻa i te oraraʻa te huiraʻatira i te pae ʻau tō tātou. ʻIa ʻore, ʻia iti mai te mau fifi o tā tātou e mātau noa ra i te fārerei, i tae noa i te taime ua, ua rahi. E te mea ra tāvana, ʻua faʻateitei faʻahouhia mai te tahi tuhaʻa nō te ʻēʻa toru nei. E te reira hoʻi te mea i anihia, nō te mea i terā ʻēʻa toru tahito tā tātou e haʻaroa, ʻia au te rahiraʻa pape i haere mai, te mau ʻōfaʻi atoʻa ʻia pūrehu mai te mau tumu rāʻau. Terā ia te fifi tā tātou e fārerei noa ana, e mau te taheraʻa pape i raro aʻe i te ʻēʻa toru, e nā niʻa aʻe te pape i te ʻēʻa toru. Te mea tiʻaturuhia i te faʻanahoraʻa, ʻua faʻateiteihia, ʻia ʻore tātou e fārerei faʻahou i terā mau fifi. Tāvana, un petit mot pour l'inauguration de ce pont à Maruapō. Oui, bien sûr, je voudrais donc, au nom de la population, hein, remercier le pays d'avoir mené rapidement ces travaux, hein, quand même de près de 80, 90 millions, hein, pour financer ces travaux nécessaires suite aux nombreuses intempéries et les problèmes qu'on a rencontrés de manière récurrente, en tout cas sur ce pont qui était trop bas et dont le dernier épisode remonte en 2017. Donc il y a eu beaucoup d'inondations dans le secteur. Et donc la nécessité de refaire l'ouvrage et en tout cas de redimensionner en hauteur, Donc, permettra donc de sécuriser ce cours d'eau, en tout cas, en temps de pluie. Et donc, je suis ravi, donc, au nom de faire l'ouverture de cet ouvrage, donc, aujourd'hui. Donc, Tavanna, on peut dire que la circulation va être mieux. Oui, donc la circulation va être rétablie, donc bientôt. Il reste encore quelques travaux à finir, notamment la protection sur les bords du pont. Mais avant tout, c'est surtout la sécurisation au niveau de ce cours d'eau qui nous pose tant de problèmes par saison de pluie. Et surtout, c'est l'objet, en tout cas, des travaux, hein. Bon, au niveau de la circulation, on va aussi retravailler un petit peu les bordures, donc les abribus, et cetera, pour que les usagers aussi de la, comment dirais-je, du quartier, voilà, puissent, comment dirais-je, soient sécurisés en tout cas au moment de prendre les bus et tout. Māuruuru Tavanna. Merci. Terā ia i faʻaroʻo mai ra tātou i te tahi mau manaʻo mai roto mai i tō tātou tāvana. ʻOia hoʻi, te parau ia nō te ʻēʻaturu nō Maruapō nei. E te tiʻaturiraʻa maoti rā ʻia nehenehe ia te tereraʻa o te pereʻoʻo ʻia haere maitaʻi, muri aʻe paʻi ia te otiraʻa mai teie ʻēʻaturu nei, nehenehe tātou e parau ē, nā roto paʻi ia te fifi i tupu i maʻiri aʻe nei, mau riʻi hoʻi tāpura ʻohipa, tē toe ra te tahi mau tuhaʻa ʻohipa e au i ravehia i niʻa i te ʻēʻaturu nei, te tahi mau tuhaʻa riʻi naʻinaʻi noa. E maitaʻi e tōtari rā nō teie mau taʻata e pārahi nei i roto i te tuhaʻa nō Maruapō nei. Terā hoʻi rā mā, māuruuru ā i te faʻaroʻoraʻa mai, mai te ia tātou i te tātoʻaraʻa o te mahana.